Enda mbele za Mungu, ambia Mungu, Ikumbuke matendo yangu mema na uniakilishe. Bwana asifiwe. Niakilishe katika maisha haya ambayo ninaishi hii dunia. Niakilishe. Mahali ambapo nahitaji kuakilishwa, naomba Bwana uniakilishe. Uliakilisha mtumishi wa Cornelius, uliakilisha akina Mordekai kwa sababu ya matendo yao mema. Naomba Mungu, kwa matendo yenye umeniwezesha nikafanye mbele zako, kwa maombi pia yenye nimekuwa nikiomba, naomba uniakilishe. Tumana kwa ajili yangu, niakilishe katika maisha hii. Tangulia siku zangu, tangulia maisha yangu. Niakilishe katika mambo yangu, maana nahitaji kuakilishwa. Nahitaji atakaye niakilisha. Nahitaji atakaye niakilisha kwangu. Nahitaji atakaye niakilisha katika kazi yangu. Nahitaji atakaye niakilisha katika biashara yangu. Nahitaji atakaye niakilisha katika kila kitu yenye inanihusu. Ni wewe ndio wa kuniakilisha mimi. Na unapomwambia Mungu jambo lile, basi Mungu atakuakilisha. Maana neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Na neno la Mungu linasema saa zingine hamjibiwi kwa sababu ya vile mnavyoomba, hamjui kuomba. Lakini neno la Mungu linatufundisha tujue vile ya kuomba. Tunahitaji uwakilisho wa Mungu. Tunahitaji Mungu atuwakilishe katika kazi yenye tunafanya. Tunahitaji Mungu atuwakilishe katika mambo ya wokovu. Tunahitaji Mungu atuwakilishe katika mji huu. Tunahitaji Mungu atuwakilishe katika mabiashara. Watu wanapowakilishwa na vitu vingine na mahongo, watu wanapowakilishwa na mambo za maushawi na mauganga, ambia Mungu, ni wewe wa kuniakilisha mimi katika biashara yangu. Ambia Mungu, ni wewe ndio wa kuniakilisha mimi katika masomo yangu. Wengine wanaakilishwa na mambo singine, lakini leo mimi nataka wewe uniakilishe, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Unafanya mambo yale kwa sababu ya matendo mema ya watu wako. Wewe usiyepuuza chochote, wewe usiyepuuza. Ulisema kwamba hakuna kitu imeenda unnoticed, alimwambia hivyo Cornelius. Hiyo jambo yako mema yenye umekuwa ukifanya haijaenda unnoticed, mbinguni imehesabika. Huyu Mordekai ni kitu moja tu ndio amefanya yenye Mungu ametumia, hiyo tu yenye amefanya kwa geni, kando na zingine zote yenye amekuwa akifanya. Lakini siku zile Mungu alitumia hiyo moja tu na akafanya jambo kubwa sana. I'm sure katika maisha yako kuna jambo njema, hata kama unajiona kwamba hakuna, labda wewe unafikiria kwamba labda hakuna jambo njema yenye inaweza kuwa katika maisha yangu, lakini siku ya leo nasema Mungu na aone hata kama kuna moja, na Mungu aone hiyo. Mwenye alitumia hiyo moja kufanya kwa Mordekai na kumuokoa yeye pamoja na wana wa Israeli wote, na kumwangusha adui wake na adui wa wana wa Israeli kwa tendo moja tu la Mordekai. Nasema Mungu na atumie matendo yetu katika kutubariki sisi, familia zetu, kazi zetu na kila kitu yenye inatuhusu leo mbinguni, na ikumbukwe kila jambo njema yenye iko katika maisha ya kila mmoja wetu, as an individual or as a church in general. Kila jambo njema na ikumbukwe, iwe sacrifice mbele za Mungu, iliyo na manukato inayependeza Mungu, ifunuliwe. Maana leo tumejua ukweli. Neno la Mungu linasema tunapojua ukweli, basi ukweli itatuweka nini? Itatuweka huru. Kwa hivyo leo nataka twende tu unveil, twende tuifunue hiyo sacrifice mbele za Mungu. Tuifunue, tuambie Mungu, na iwe sacrifice ambayo ni takatifu, na iwe sacrifice ambayo inapendeza. And we believe in you. Kama ile moja, hata Mungu, hata kama hakuna mengi, lakini hata kama kuna moja, wewe uliyechukua hiyo moja ya Mordekai, leo ukachukua hiyo moja yangu. Leo ukachukua hiyo moja ya kanisa letu, Mungu ukatubariki. Leo ukachukua hiyo moja ya familia yangu, Mungu ukatubariki, ukatuonekanie. There is something good that you have for us, ile ambayo labda iko katika mawazo yangu, lakini leo nataka Mungu nifanyie. Wenda kwamba najifikiria, najiwasia mambo mazuri, lakini wewe unanijua vyema. Unajua kile ambacho nataka, unajua kile ambacho ninahitaji. Mungu, hiyo ambaye haijaingia katika mawazo yangu, ninaomba ikapate kutendeka siku ya leo. Ambia Mungu, nataka nitoke katika lango hii ukiwa umenifanya kama Cornelius, ukiwa umenifanya kama Mordekai, kwa ajili ya matendo yangu
mema. Ambia Mungu, iangaziwe sacrifice yangu, iangaziwe siku ya leo. Maana neno la Mungu linasema nuru ya Mungu hushinda giza. Kwa hivyo haijalishi ni giza gani ambayo imefunika matendo yako mema, haijalishi hiyo giza na ikashindwe siku ya leo na nuru ya Kristo, ambaye neno la Mungu linasema it overcometh the darkness. Hiyo nuru ya mbinguni ilijaribu kufunika ile tendo njema ambaye Mordekai alifanya, ikaandikwa katika ile kitabu, ikasaulika, ikawekwa mahali pale, watu wakaendelea na maisha. Yeye hakutendewa jambo lolote. Lakini siku ilipofika ambapo Mungu alifunua, alisababisha mfalme wa Israeli, alisababisha mwenye kwenda kuleta vitabu alete the right one, ambaye ilikuwa na jina ya Mordekai. Alisababisha jina ya Mordekai isomwe. Hiyo giza iliondolewa iliyokuwa ikijaribu kufunika sacrifice yake. Leo katika jina la Yesu, sacrifice yetu ambayo imefunikwa kwa njia moja ama nyingine, haijalishi ni kwa njia gani, may that brilliant light of God shine, ili ikapate kuonekana, ili ikapate kujulikana mbinguni siku ya leo, ikakumbukwe mbinguni. Na Bwana na akuwakilishe siku ya leo. Bwana na atumane kwa ajili yako na akuwakilishe, aniakilishe, akilishe sisi kama kanisa, akilishe kwako, akilishe kila kitu yenye na kuhusu kwa ajili ya kile yenye amekusudia. Maana yeye ni Mungu yule leo na milele, habadiliki, na atumi neno lake bure na halitamrudia bure, lakini litatenda kile ambacho limekusudiwa. Nataka usimame mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu, ambia Mungu, leo nafunua matendo yangu mema, ninakuletea mbele zako. Ambia Mungu, ninakuletea, naja kwako, naja kwako. Ambia Mungu, naja kwako with my sacrifice of doing good, with my sacrifice of doing good. Ambia Mungu, nikumbuke, hata kama ni asamani. Ambia Bwana, kumbuka Bwana, nakuhitaji siku ya leo. Ambia Mungu, leo nakuhitaji, kama vile Cornelius ulipomtembelea. Mimi leo nataka iwe ni siku yangu, kama vile ulivyomkumbuka Mordekai. Ambia Mungu, nataka unikumbuke mimi siku ya leo. Ambia nakuletea kwako, nafunua, I unveil my sacrifice, I unveil my sacrifice before you, God.